Ia tatala lau faalogo, Ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu, lau Afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i lou ala e faaoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i lou ala e faaoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. Hallelujah. Ae tatou te le i oo atu i le Afioga a le Atua, e muamua ona ave se faafetai. Susuga i le Faafeagaiga, ola lenei avanoa tuuina mai. O avanoa nei e mauagata, aua o pule laa i totonu o falesa e le soona tuua e se tagata. Ae ou te faafetai i le Atua, aua o le Atua e tatala avanoa. Faafetai i lau susuga i le Faafeagaiga ma le faletua, paia foi o le Ekalesia, ona o le taliaina foi o i maua i totonu o lenei falesa. Ua faimalaga mai ma si au pele. Honey, stand up. O si o matou aiga lea. Malaga mai foi ona o le amia o le tina o le aiga e le Atua. Ae tatou te le iloa, o isi ia auala a le Atua tatou te feiloai ai. Faafetai o lo o vaavaai atu i le matagofie ma foliga aulelei o le Ekalesia. Tagata e o i le Atua o tagata aulelei. Faafetai i le susuga ia Iuni, susuga i le faifeau ia Iuni Peseti, ia ma si ou tuafafine ia Sulu. Sulu, faamalolo oe e le Atua. Ko i laua sa matou galulue i Tula, tausaga e tele ua tuanai, ona omai ai lea i inei faaaogaina ai e le Atua. Faafetai foi i le susuga ia Taa ma le faletua ia Fiva, ia o i la e ma te rent ai. O le lelei o rent ia, e totogi lava e le faafetai. Faafetai mo le faaavanoaina o lenei afiafi. Sue lau tusi i le 1 Korinito lona mataupu e 16. 1 Korinito lona mataupu e 16, tatou te faitau le fuaiupu e 13 ia ma le 14. O i ina o le a maua ai se faamalosi mo i tatou lenei afiafi. Afai ua maua lau tusi la mea e te le alaga mai ai, viia le Atua. Viia le Atua. Amen. Ia tatou faitau faatasi i le fuaiupu e 13 ma le 14, faitau. Ina matala ia outou, ia outou tumau i le faatuatua, ia outou faatamatane, ia faamalolosi outou, ia fai uma a outou mea i le alofa. Le a mea e le toe faitau tasi ai, aua na pau lava foi lea o lau faitau Tusi Paia i lenei vaiaso. Tatou toe faitau tasi mai i ai, ia, ina matala ia outou, ia outou, ia outou faatamatane, ia faamalolosi outou, ia faia uma a outou mea i le alofa. Viia le Atua. Ina mataala ia outou. Tatou matua atoa lea fuaiupu ia e lua. Faafetai lava ua fai mai le taitai e le i taitai se po. O le a ou matua lauga la se i uma fuaiupu ia e lua. Ina mataala ia outou. O se fautuaga. O se upu e luitau ai o tatou olaga. O le mataala, e faafeagai ma matamoe. O matamoe la, na pau lava lana ia mea fai o le moe. E le maua ia outou, e maua ia matou. A ua i ai lou manatu, taatia ia matamoe ia, aua tatou te talanoa i ai, aua e leai se tatou mea e maua ai. E afio mai lava le Alii, lau le iuga o matamoe ia. Ae tatou talanoa ia mataala. Aua o se upu ua fautua mai ia i tatou e le aposetolo, tatou mataala. E faapea foi le fautuaga a Iesu i lona ausoo. Fai mai Iesu, ia outou mataala ma tatalo, ina ne i oo mai le faaosoosoga. E manaomia la i tatou le mataala. E le faapea a e ala i le po atoa ma e matamata TV faapea o le mataala le mea lena. Alii e, o le mea lena e tau toeaiina mo le pupula vale i le po atoa. E le se mataala. Aua a e aoina le TV ae sau i le lotu, e te pupula mai lava, ua uma oe. Na ona e nofo mai lava i i e te le o i ai i i. E te le o mataala. A ia le mea e tau o le mataala fua. O lo o taua e le Tusi Paia. E ala ona mataala fua le tagata, ina ua alu na o ia ae le o ma le Atua. Fai mai le upu a le Faisalamo, afai e le atinae Ieova, afai e le leoleoina Ieova le aai, e mataala fua i latou o e leoleoina. E mataala, ae sau lava le gaoi ave ana mea, a o la e lava e na te le iloa. Aisea? Aua o la e alu na o ia ae le o ma le Atua. O le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua mataala. Fai mai le Faisalamo, o ia o le Atua e le tu le moe, e le moe lava. E leoleo ia te ia i lou ulufafo i lou ulufale. Fai mai e amata mai nei lava, e oo lava i le faavavau. O le mataala lena o le Atua lea tatou te auauna i ai. Manatu muamua, ia e mataala i lou valaauina. Ia e iloa lou valaauina ma e mataala ai. O le mea e tatau ona iloa, so o se valaauina, o le valaauina mai le Atua. O le a le tofiga ua valaauina ai oe, Alii e, o le Atua na ia valaauina oe i le tofiga lena. E amata mai ai i totonu o le aiga, na valaauina oe o le tama. Na valaauina oe o le tinā. Ia e mataala ai i ina. Na valaauina oe o le tiakono, o le aoao. O le a le tulaga tofi i totonu o le Ekalesia? E le i valaauina oe e le faifeau. Ae na valaauina oe e le Atua. A e sau foi la e te galue, e te le o galue mo le faifeau, o lo o e galue mo le Atua. E tele taimi tatou te vaavaai ai seiloga o se mea tele. Te fia galue i se mea tele iloa uma mai e tagata. A o le mataala i le galuega a le Atua e amata mai mea ninii. E mea laiti lava. Lou sau e salusalu luga i i. Velevele vao i fafo. Moa le vao. Tapena fale le taua. Mataala ai. E te iloa oe, so o se galuega e valaaulia ai oe e le Atua, ae te mataala ai, Alii e, e faamanuia oe e le Atua. E te le galue fua mo le Atua. Fai mai, e le amio le tonu le Atua. Na te le iloa au galuega na e fai. E iloa e le Atua au galuega uma. Pe itiiti la pe tele, mataala ai i ina. O lou valaauina lena. O lou valaauina lena mai le Atua, o lou matua palapala na valaauina ai oe e le Atua e te galue ai. Ae le faigofie. E le faigofie. Aua e i ai mea tou te fetoai i le auala. E i ai tiga. E i ai faigata. E i ai le taimi e te galue fiafia ai. Ae i ai foi le taimi e te galue toai ai ua e le fia i ai. Ae a e manatu i le na valaauina oe, o i ina la e te malosi ai. E i ai taimi e te galue ai ma loimata. E le o loimata la o se ita po o se tiga. A o loimata o le olioli, ina ua e manatu ifo, o ai au ua valaauina ai au e le Atua ou te faia lenei galuega. E silafia e le Atua ou loimata i lau galue. Salamo 126. Fai mai, o e lulu saito ma loimata, latou te seleseleina ma le alaga fiafia. Loimata maligi le galuega. Fai mai, o le ua alu atu ma tagi fano, o lo o ave le saito e lulu, e foi mai lava ia ma le alaga fiafia, o lo o aumai ana fusi saito. Alu ma tagi fano, fai le finagalo o le Atua, fai lou valaauina. Fai mai e te alu ma le saito e lulu, e tasi saito. Ae fai mai, e te foi mai, ua e fiafia, a o la e aumai fusi saito. Faamanuiaga a le Atua. E sasaa ifo faamanuiaga a le Atua i le tagata e na te iloa lona valaauina. Aua e te faatamala. Tele o taimi tatou te faatamala ai i lo tatou valaauina. Ka tatou faapea ane ai se ua lava foi lea, ua fiu foi. Le lava foi galue. E amata mai le faatamala i totonu o aiga. Ua leai se aoaoga a le tama i le fanau. Ua tuufau lava le tamaitiiti ia. Alii e o lou valaauina o oe o le tama. O oe o le ulu o le aiga. O oe e faamoemoe i ai le lelei o le aiga. A le faatonua a tatou fanau, ua le faia lo tatou tiute. Faapena foi i tinā. Na fai e Iesu le faataoto i le tinā na i ai tupe e 10. Fai mai Iesu, ua oo i le isi aso, ua le iloa le isi tupe e tasi. Ae le iloa ai totonu o le fale. Afai o le tupe, o le oloa, o le fanau, o le oloa taua mai le Atua. E mafai lava ona le iloa i totonu o le fale. E mafai lava ona e nofo ma lau fanau, a o la e le iloa lau fanau. Ae faafetai i lenei tinā. Aua e ui lava o lona faatamala na le iloa ai, ae na ia faia le galuega sao. Na ia tutu le moli, na ia faasusulu atu lona malamalama i totonu o le fale, i lona aiga, i lana fanau. Na ia tafitafi le foloa, aveese ni mea palapala o i ai, faamama totonu o le fale, faamama totonu o le aiga, ona toe maua ai lea o le tupe na le iloa. Tatou te le faatamala ai i ina. Ae na faatamala ai i ina Saulo, ina ua valaau e le Atua e alu e faauma Amaleka. Tagata, manu, o mea ola uma, aua ne i faatoeina se mea. Aua o ina foi mai, ua alu atu le tagata o le Atua, fai mai Saulo, ia, ua uma. Ua uma ona ou alu e faataunuu le finagalo o le Atua. Ua uma ona fai mea uma. Malo tatou. Ae faalogo atuga le perofeta, o la e feei mai mamoe ma povi i tua o le fale. Mai oi, a o le a foi lena lea ou te faalogo atu i ai? Mai oi, ua galo ia te au na tau atu ia oe. Nai mea pepeki lava na ou tau i ai. Aumai e osi ai le taulaga ia Ieova. E lelei le lagona, manaia ia, a o le faalavelave, e le sao. E le sao ona e le o le finagalo lena o le Atua. Finagalo o le Atua, faaumatia mea uma. Tele foi o taimi e tau faapena foi tatou. A fai mai foi le finagalo o le Atua, ae tatou pei e sese le mea lea. Ia e le sao le faifeau i le mea lea na fai mai ai. Faifeau o le sui vaaia o le Atua. Tatou te faaaloalo i ai, tatou te le o vaai i le Atua. A o lana auauna lea tatou te mafuta. Faapea foi le matou ekalesia. E i ai foi tagata e siita i le auauna a le Atua. Ae le o se mea lelei. E le o se mea lelei le tagata e siita i le auauna a le Atua. O le auauna a le Atua, o le sui vaaia o le Atua. O le a le finagalo o le Atua, e ui mai lana auauna. A valaauina oe le Atua, tau na e faafetai ua valaauina oe le Atua. Ae ua ke alu pe a le i valaauina oe le Atua. E i ai le isi vaega e feoai feoai ake o se fai mai ua valaau au e le Atua i le mea lea. Sau lea faamisa le faifeau. Fai atu faifeau e leai se e galue muamua mo se tausaga. Mai leai, fai mai le Atua ou te sau i. E i ai le isi au uso e toalua na fai la miti. Fai lea o le miti a le laitiiti. Fai mai ua vaai atu i le lagi, o tu mai ia mataitusi e tolu, o le A ma le T ma le K. Ia, ona sau lea ua alu. Ua fai lona uso matua, alii, na ou vaai le, na fai lau miti, o le A ma le T ma le K. So ua alu la i le faifeau e, se i tau mai le faifeau po o le a le mea lea. Ona alu lea, faamatala i le faifeau, fai mai le faifeau, ia sau oe. O le A, o le alu. O le T, talai. O le K, o Keriso. Alu e talai Keriso. Ona alu lea, alu atu loa, fai mai lona uso matua, ua alii, fai mai lea faifeau ou te alu e talai Keriso. Fai mai le uso matua, e tusa la taua lau miti foi lena. Ona o lea, o i le isi nuu. Ua fai le lotu a le laitiiti ua tumu tagata. Ua fai foi le lotu a le tama matua, ua tumu foi tagata. E le i umi lava, ae leai nisi o le loto o le tama matua. Ona sau lea fai i lona uso, sole, e tusa ka miti. A lea tumu lau loto, ae leai nisi i lau loto. Fai mai lea o le tama laitiiti, na ou fai atu lava ia te oe e te alu i le faifeau. Fai mai o lau alu la i le faifeau. E alu i le faifeau. Alii faifeau, o lau miti. Faamatala lea, o le A ma le T ma le K. Fai mai lea o le faifeau, ia faalogo mai la oe i lau miti. O le A, o le alu. O le T, toto. O le K, kapisi. Alu e toto kapisi. O lou valaauina lena. Aua e te oso sese. Aua e te alu i le moge, alu i le valaau a le Atua. Aua tatou te faatamala, aua ua sau le gaoi. O le gaoi o le tiapolo, Ioane 10 fuaiupu e 10. O le gaoi e leai lava se tasi mea na sau ai na ona ia sau e gaoi, e fasi, e faaumatia. O le a le mea e sau e gaoi? Sau e gaoi lou faamaoni. E sau e gaoi lou fiafia e galue. E sau e gaoi lou fai mea lelei i totonu o le Ekalesia. E sau e gaoi lou alofa. E sau e gaoi lou agalelei i le galuega a le Atua. Taumafai e aveese. Aua e toe faia na mea, a e lailoa, upu ia a le gaoi, o le tiapolo lava lea. Fai mai, e le gata i le gaoi, ae fasi. E fasi oe i manatu leaga. E a le upu foi lele a toeaiina, toe fasia ai ai ona manatu. Ae sau lava le e masalosalo vale ai po o muimui oe i se isi o le Ekalesia. Alii e, e leai se isi o muimuia oe, o oe lava manatu leaga. O le tiapolo, o le fasi lena tiapolo ina ia e vaivai. Faaumatia, faaumatia lou faamoemoe lena i ai. Lou faamoemoe i le lagi, i le ola e faavavau. Faaumatia lou onosai i le galuega. Faaumatia lou ola faatalitali ia Ieova. Faaumatia lou alofa i lou uso, i lou tuafafine, le o lo o lua galulue faatasi. Faaumatia lou alofa i le faifeau ma le faletua. Fai le manatu e soo ifo ai, tumau le faatuatua. Tumau le faatuatua. O upu faigofie lava ua tatou masani ai. Faatusaina le faatuatua i le laau. E mau ona aa. A agi mai matagi o le olaga, e maluelue. O le faatuatua malosi, na ona maluelue lava faapea. Ae le mafuli, e le pau, auā e mauaa i le Atua. Tumau le faatuatua. Tatou te le mafaia se mea, ae tatou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia i tatou. Tumau le faatuatua. Faatuatua agaga femikai mai mai Isaraelu o Aikupito. Ina ua vaai i faailoga tele ma vavega na faia e Mose. Ina ua vaai i le faaumatiaina o ulumatua Aikupito. O latou iloa ai le matautia o lo latou Atua. Ona malolosi ai lo latou loto ma latou savali mai. Ua agai i le nuu na folafolaina. Ua pepese fiafia, ua loto tele. Ua tele le faatuatua i le Atua. Pese mai lava lea, what a mighty God we serve. Vaega na e ona le pesega. E lelei le Atua. O le Atua malosi. Tatou pese na na usu. Ae ina ua vaai atu i luma o taoto mai le sami ulaula. Toe tepa atu i tua, ua lalata mai Farao ma ana. Ona mou malie ai lea o le faatuatua i le Atua. Ona alu ese ai lea, ona latou upu leaga ai lea i le auauna a le Atua. Mose, aisea na e aumai ai i matou? Ana matou oti lava i Aikupito, po o lelei. Aua e aumai ai matou, matou te oti i le vao. E fiu lava e talai atu i le isi tagata ina ia alu ese mai Aikupito. A alu ese foi, e toe fia foi lava i ai. E savali savali e alu i le nuu na folafolaina. Ae te i lava ua tatou toe vaai atu, o le ala foi ua toe i Aikupito le uso lena. Ke sau nei la le omiomi o le i Aikupito. Fai mai le tagata o le Atua Isaraelu, ia outou laulautū ma outou vaavaai i le olataga o le a faia e Ieova. O le a tau Ieova ma outou, ae tau lava o le tou tu ma matamata. Fai mai, o Aikupito na, tou te vaai atu i ai i le aso lenei, tou te le toe vaai lava i ai e oo i le faavavau. Faatuatua i le Atua. E le faigofie, ae tatou te mafaia lava pe a tatou mautu i le Atua. Toeitiiti lava uma, tatou oo i le faatamatane. Faatamatane o le toa. Toa i le galuega a le Atua. E le o le tetele o maso ona faapea lea o le taumatane. Leai. O le galuega a alii e le Atua e le faia i maso. E fai i le toa o le loto. Faatamatane. O a mea tatou te fetaui, o a mea e fai i totonu o le Ekalesia, toa le loto. E le o faia ina ia e mativa ai, ae fai ina ia e manuia ai. E le aitalafu le Atua ia i tatou. E le aitalafu le Atua. O a mea e te faia mo le galuega a le Atua, o a mea e te foai, e faatumu lava e le Atua. E le gata ina faatumu, ae ova, e oso i lalo. Faapena le agalelei o le Atua. Faatamatane, toa le loto, malosi le loto. O le tatou oo ifo lea i le faamalolosi. Ua lata le afio mai o le Alii. Tatou vaai i faailoga i nei ona po. Ua vevesi lava le tatou lalolagi. Ua uma le palota, a la e lava e vevesi lava tagata i le ita i si toeaina o Trump. Ia ou te le iloa po o fea o le a soona fai i ai nei mea. A o le tagata e mautu i le Atua, tatou te le vaai i mea na. O mea na, ua na o se faamanatu ia i tatou, ua lata le afio mai o le tatou Alii. Tatou vaai ai, fai mai Iesu, a tou vaai mea ia, e a e outou ulu. Toai faitotoa o lou toe afio mai. Fai mai lea o le fuaiupu mulimuli, fuaiupu 14. Ia faia uma a outou mea i le alofa. O le alofa e ufiufi ai mea uma. Fai mai le aposetolo, tumau le faatuatua, tumau le faamoemoe. A o le sili lava o mea na, o le alofa. Aisea? Aua o Ia na muai alofa mai ia i tatou. E le i i ai se tatou mea na faia. A o Ia, o le Atua, na alofa fua mai ia i tatou. Na onosai o Ia. Na onosai o Ia. O le mea foi lea, e tatau lava ona tatou onosai i puapuaga. Leaga na onosai lo tatou Alii i le sasa, i le po, i le feanu. Upu faifai, i le satauro i fao ma le tao, pale tuitui. Ae na onosai lava, ina ia tatou maua le faaolataga. A lea ua tatou fiafia ai. A lea ua tatou saoloto ai. A lea ua i ai lo tatou faamoemoe i le ola e faavavau. Ona o Ia ua alofa mai ia i tatou. Fai uma a tatou mea i le alofa. Aua tatou te galulue ita. Leaga e i ai le isi tagata e galue faapena, galue faalii. Galue le fiafia, a vaai atu e leai se mea a le isi tagata o faia, na ita lea, se tatou galulue fiafia. Pe fai pe le fai, tatou galulue fiafia. Aua o oe a mea, fai mai Iesu, o lau a mea na lulu, o lena e te selesele. Ae tatou galulue fiafia. E a au nei, e a oe taeao. Upu ia toeaiina, e maua nei e au le tupe, ae mativa au taeao, maua e oe le tupe. Fai mai tatou te au uma i le tauola, e au foi i le fagota. E faapena lo tatou galulue i le Atua. Tatou te le maua ni mea i taimi uma, ae tatou te galulue i le alofa. E te alofa ai i lou uso. E te alofa ai i le tagata o le Atua. O lana galuega. O le alofa e te mataala ai. E ala ona e mataala ona o lou alofa. O lou alofa e te tumau ai i le faatuatua. O le alofa e te faatamatane ai. O le alofa foi e te faamalosi ai. Ae tau atu i lou uso lena ua pau i le auala, ua vaivai i le savaliga, apa i ai faatu i luga uso e, onosai mai. Onosai mai. E la e toe faavaivai lava ua lata le afio mai o le tatou Alii. Faamalosi le tasi i le tasi.